unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Sigaw ng mga debotong Katoliko sa tuwing pista ng Sinulog, Pit Señor or Viva Pit Señor, which means, "Call on Señor Santo Niño, the Holy Infant Jesus," or "Hail Lord, listen to our prayers." In 1521, Portuguese explorer Ferdinand Magellan arrived in Cebu to spread Christianity. He handed the image of the Christ Child or Santo Niño to Raja Humabon, who got baptized as King Carlos, and his wife, Queen Juana. Nagsimula ang pista ng Sinulog taong 1980 sa Cebu upang parangalan ang mahal na Santo Niño. Ang Sinulog ay nanggagaling sa salitang Cebuanong sulog, na ibig sabihin agos ng ilog sa Cebu. Kung kaya't ang Sinulog dance ay atras-abante. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, isang babaeng bihis Reyna Juana ang umiindak hawak ang imahe ng Santo Niño sa magarbong parada ng Sinulog. Pinaniniwalaang milagroso ang Santo Niño at nakapagpapaalis ng masamang espiritu. Come to Sinulog Festival and see for yourself. You'll be amazed with the colorful and intricate costumes of performers. Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Game. One, two, and... Paaduhon, balikat, ulo, dita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin. Dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Tayo na't magsama-sama, itayo natin ang ating bandera. Kababaihan, tayo'y magkaisa, hawak kamay at iwagayway. Di ba't kay gandang isipin na ba? Kulop, Borongan City, ngan maupay nga kulop, bug-os nga Eastern Samar, adi po kita yana han aton programa, an Kababayin-an Padayon. Kumusta, kumusta po kita ngatanan? Maiha po kita nga nawara ha kahanginan, dara hin mga pipira nga mga balido nga mga rason. Sugad ha akon nga medyo na-busy. Tapos, an akon liwat mga igkakaupod nganhi, nagkakabibisi tikang han December, ngada han yana nga bug-os nga bulan han January. Yana nga February, dapat before han Valentine's Day, nabalik na kunta kami hat nganhi ha aton, han aton programa nga Kababayin-an. Bangin po kamo hingalimot han akon ngaran, hi ako po hi Adelfa Arlos Rivera, an Executive Committee Chairman han Kababayin-an han Borongan City Association. Nga nasiring ha iyo ngatanan, kumusta, mga igkasi ko kababayin-an? Pero diri ak masiring igkasi ko mahusay. Mga kababayin-an nga maghusay han bug-os nga Borongan City, ngan sugad man han bug-os nga Eastern Samar, ngan han ngatanan nga namamati hini nga radyo, dinhi ha Radyo Pilipinas, Borongan, DYES. Kumusta, kumusta po? Ngan sana mahiabutan kamo hini aton programa nga Kababayen-an Padayon, dida hiton maupay ngan mahusay nga kamutangan, Marisyo. Diri sugad ha ak nga diri marisyo. Balitaw, na-miss ko la kamo ngatanan, na medyo nagtitikang pa la dida ma ak, na-culture shock dida ma ak didi hin nga radyo. May-ada ko yana kaupod ha kahanginan dinhi hin aton programa, an maghusay. Ano daw la in hira kon magburugto in hira? Ubos maghusay. Hay, hin-o daw la in it kuan, hin-o daw la in iton, ano it hiya ngaran hit, it nga suhag nga hit pudo. Aw, diri pudo. Di ba diri pudo? Bunso. Bunso. Hin-o daw la in ha ira? Hala, sige daw, adi an aton maghusay nga akon ipapakilala, mga taga-Barangay San Jose, Kababayen-an, an ira origination. Nag-originate in hira Barangay San Jose. An usa, nahingad dinhi ha Barangay Siha. An ikatulo, San Jose. Barangay San Jose la gihapon. Adi an aton sangkay, an aton mahusay nga membro han Kababayen-an han Barangay San Jose, hi Ma'am Ara Dinoso. Maupay nga kulop, Ma'am Ara. Good afternoon po ha aton ngatanan. O, di ba, sweet? Hello! Hello, hello, and shout out ngada han iya better half, hi Sir Rocky. Adi an imo mabaysay, mahusay nga hinigugma, your lovely wife. O, maintindihan kaya ak niya? Sana namamati ka, sir. Your lovely wife is here in front of me. Adi ta, biyak, maubusan ak. English. In English. Diyan na lang, yun, magkita kita. Ni Ma'am Ara Dinoso. Usa in hiya nga entrepreneur. Very empower nga babayi. Kay ano nga gin-invite ko in hiya yana, hini nga amon sinisiring nga pagsulod na naman hini, pagbuhi hini nga amon programa dinhi ha DYES Borongan. Kay usa in hiya nga inspirasyon hiton iba pa nga kababayen-an nga hit bug-os nga diri Pilipinas, ha. Bug-os nga Borongan City nga mga kababayen-an members. Sugad man han iya mga kasangkayan nga aanhi la han paligid-ligid, hi Ma'am Ara. Nakita ta in hiya han yana nga naglabay nga trade fair, kanan han National Arts Month Celebration Trade Fair didi ha Tilang. Usa in hiya nag-display, usa in hiya nga artist, kumbaga. Entrepreneur na, artist pa. Ano pa kaya, Ma'am Ara? Ambot. Ambot kuno. Hala ka, ambot kuno. Di ya maaram. Sige na gad, Ma'am Ara. Ano an imo mahi-share ha amon? Hini nga imo nga upay nga, agi, nag-aano tak, ano, cellphone tak. Naglalag it ak cellphone, di ko nakikita. Adi, Ma'am Ara, medyo kuan in hiya, mahusay, ano in hiya, maduruto. Buutan ka, Ma'am Ara? Pag nakaturog, ma'am. Pag nakaturog. Sige daw, Ma'am Ara, para huwason ta it im kulba. Ano, pakipakilala hit imo mga sapit nga mag-equally maghusay nga kababayen-an. Ay, oo. Ito, it eldest. Wow, eldest talaga. Hi Uya Nelda. Ngaran, Nelda. Nelda Sorio. Ma'am Nelda Dinoso Sorio from Barangay San Jose. Vice President na amon kababayen-an. Ah, wow, Vice President. Shout out ngada han mga taga Barangay San Jose, kababayen-an. Adi pa niyo Vice President, ngan han iyo treasurer. Hala, may-ada niyo sinisiring nga, ano it ngaran it yana, iton viral yana nga pagtaga kuan. Dinastiya. Sige, Ma'am Ara. Ipakilala. Yadi naman yung akon sapit, it akon sister nga mahusay, hi Ma'am Glenda Dinoso Plana. President hit Barangay Siha, kababayen-an. Ang very active ko nga sister. Wow. Ang iya very active nga sister, hi Ma'am Glenda Dinoso Plana. Plana. Shout out ngada han akon kaurupdan nga iya mister. Hin-o an ngaran? Jomark. Jomark Plana. Plana. An iya middle name? Apura. Apura. Jomark Apura Plana, nga ada liwat ha Barangay Siha. Siha, Borongan City. Kumusta na ngadto an iyo tulay ha Barangay Siha? Actually, ma'am, yana. Pero pagkatapos pag-uli, nagsiring kami nga bag-o nga amon nga bag-o nga tulay. Ah, ngadto an iyo bag-o nga tulay. Nakadto kay pag-agi. Didto kami pag-agi, tipakadto ngan tipauli. Tipauli. Tipauli ngan tipakanian ha asawa. Nagsasagka ka? Nagsasagka po kami hit nga tulay nga It mga buthaw. Hala ka. Ayat nga, medyo na-late, ah. Kay nagkinuan kami nga makasagka kami nga makabalik. Nagbabaging ka kon sugad? Opo. Hala ka, kairo man. Makaradlok hiya. Hala. Napakainit an mga member ko nakakatabok ha tulay, it amon siha. Oo. Hindi po, mga taga barangay siha, diri po kita nakakatabok yana it aton tulay nga, it aton usually nga ginaagian. Bali, adto po kita maagi hit aton ginsasagka nga tulay nga hin ginsasagka nga bukid. Actually, madalunot ngadto, gilalagaya kanina siyang inaya kanda Ma'am Ara yana. Kay nanmusa la anay. Oh, I see. Kaya ka na-late. Yes po, inagi la na kay ira balay, nagliwan ak didto kay para, anak si kasi, nagkuan ak. Oo. Nakaka-live. Live ak. Nga asa nag-agi ka ngay-an didto han iyo tulay, adto nga tulay. Maupay na la ano, kamay-ada niyo na naaagian nga tulay, nga iba nga tulay. Opo, may, okay gad hiya hin kuan, hin, basta diri la mauran kay madalunot talaga it amon. It nga puthaw, nga pinakahagdan niya. Iton step niya ngadto, opo, iton barangay. Madalunot hiya. Tapos pagdating namit ilarom, tubig ngahaw. Tapos malalakit hin bukid. Tapos malagay ngahaw nga paglalaktan. Asiya, asiya. Actually, na-experience namin yana hit ak bug-os nga family, hit ak asawa. Asi na, hala nga nak makaradlok, sige, hit ak anak, diri na kuno hiya ti kuan, ti agi. Asi nga, "Mama," nagsusuga-suga hiya dida han dalan kay makuphaw. Sana may-ada nabati, ano, ngadto nga an mga taga-barangay siha nga diri naaagian pa it iyo tulay yana. Yes po. Darahan pag-inuuran kagab-i. Darahan pag-inuuran kagab-i, waray kaaagii an iyo tulay. Dako pa. Oo, dako pa iton tubig. Kumbaga ha, ano. Hala, kairo man niyo. Panawagan adton mga taga-barangay siha nga kon mahihimo ay la anay kamo pagkinatabok kay medyo diri pa maupay iton iyo dida aragian. Ano, ngan ngadi kita kan Ma'am Nelda Sorio. Ma'am Nilda, usa ka liwat nga empower nga babayi. Dida ka nakita ta ikaw nga may-ada tiyo, ada talaga it iyo bloodline iton pagigin entrepreneur. Yes. Ada it iyo mga empowered kamo. Hi Ma'am Glenda, by the way, is a public teacher didi ha Barangay Binuangan. Binuangan. Buhis buhay ini hiya pirmi. Pirmi ak hin kinukulba nga nakita ak hin ha iya nga nagpo-post hit aga pa. Nag-aano hiya nga pagtima kuno kita, be careful. Nga nakago, hi Ma'am Glenda ito naman na. Hi ako lugod it narubag it dughan. Kasi alam ko it aragian tikang ha Barangay Siha. Ngan aram ko liwat it aragian tikang ha Barangay Siha ngan ha poblasyon, ngan city. Ngan aram ko liwat it aragian tikang ha city tipakadto ha Barangay Binuangan. Very risky. Ngan nasugad ngani ak hin ha iya nga, "Ma'am, uuli na gad la hit tag-usa." Basta pirmi ko ini hiya kinukuanan. Yes. Inaanan. Hi Ma'am Nelda. Kumusta, Ma'am Nelda? Maupay nga kulop ha kahanginan, ha akon mga aton kasangkayan nga namamati yana didi ha DYAS Borongan. Adi kami yana, maupay nga kulop. The Sisterette. Kay ano nga nakuha ko an mga magsirister kasi nanginginahanglan hira hin sinisiring nga, ano ito ya, suporta. Suporta with each other. Amo na adto nga nag-uurugo. Nag-uurugo. Maupay nga magburugto. Mag-upay nga impluwensya. Kaya liwat nakuha, na ano ko kamo, nga hikamo, kasi nakikita ko it iyo support for each other. Tapos baga maupay it iyo rapport, maupay it iyo tandem nga magburugto. Ipapakiana ko it inyo na ano it iyo sekreto nga very harmonious it iyo kamagburugto. Ano, paano kamo pinakdako han iyo kag-anak? Until now, tikang siguro han gudti pa kamo, ngada yana giupay it iyo kamagburugto. Pero tak la napapansin, from the youngest to the eldest, ito na parang nasiring. Opo. Oo. Di ba? Oo. Hello, hello, hello. Han aton early, ano, commentator, hi Ma'am Melissa Vival, han Barangay Sabang South, Kababayin-an. Good afternoon, Sis Adolfa. I miss you all na. Yes, Ma'am Melissa, namimiss ta na kamo. Namimiss ta na ikaw, particularly liwat nga. Kasi damo na an aton gin-agian, damo na an aton mga, ano it hiya, ngaran hit hiya, aton mga memories. Damo na, damo na. Sana magkita-kita kita, magkabaranding kita, ano, ma'am? Ngan, sige, Ma'am Nilda, na, Nilda, Ara, Glenda. Basta may A, hira it. Oo, hi Ma'am Nilda. Ma'am Nilda, nakita ta ka dihan trade fair. Ano, opo, ma'am. Ano an imo mahisisiring hiton nga imo na-experience para hiton kababayin-an? Maupay po. Una po han, usa han first day namon nga amon pagtagtinda didto, an ak na-experience. Kay, ma'am, hadto nga time, kinita gud la kami hin 310. 310 pesos. Yes. Nasugad ko nga, ano daw la ini kon makakabenta man kami hit. Asya it an ako nasa isip. Ngan usa pa hadto nga panahon, medyo mauran-uran adto. Ngan subas ko adton panahon. Kay nasugad ako, hala, bangin waray gad hini magkadi ha amon. Pero kaluoy sa Diyos, ma'am, han mga nakaagi na, han mga nasunod na nga mga adlaw, medyo kinita man kami. Wow, pirang kita, pirang kita? An una nga adlaw, ay, sige, yun nga, ma'am, nga 310. Tapos, an ikaduha, medyo nakakita na kami hin, I think, umabot na kami hin naka 3,000. Sugad ko, aw, okay, okay na po ini nga amon kinita, kay ako man paragtinda. Tapos, an the next day, hasta nga, ano, nagtotal po hin 17,000 po. Wow naman! Record breaking adto nga iyo kita. 17,000 pesos. Di po, hindi ko po iton inaasahan kay medyo kulang po an amo, kulang po iton an amon, an, kumbaga ha kuan, kulang po it naagi, ma'am. Mas damo didto ha luyo, dara siguro natatago ba kami or ano. Pero blessing pa rin po kay kinita man gihapon kami kahit papaano po. Ah, okay. Kinita gihap kamo. May-ada niyo kinita, kumbaga han, kasi trial pa la adto nga unang adlaw. Kasi, ay, an ak hibaro is parang, hikamo pa la an nadidto, waray ha iyo nag, ano, hadto nga sulod naman, 2 o'clock na. Oo, okay. May-ada na gad po, ma'am, hadto an amon hira Helen, nga hadto nga didi ha kaluyo. Pero giupahay momento, an memento, I mean, sorry. Pero giupahay ko adto nga iyo ginpakita ka, iyo pinakita nga iton kababayin-an, bisan kon mga ginang may bahay, diri la iya adto kamo ha iyo balay pirmi. Opo. Yes. Iyo pinakita han iyo family nga may-ada niyo sinisiring nga pagkakaurusa. Opo. May-ada niyo, ipinapakita niyo nga iton babayi, diri la, kuan, diri la hiya kanan panimalay. Panimalay. Ngan bisan kon nag-struggle kamo han iyo first day, waray kamo bitaw. Wara po. Tuloy-tuloy. An aton pakiana naman, hadto nga gig-upayo nga niyo nga mga nagpaka-display, hin-o at an naghinimo? An akon po sister, hi Ma'am Ara. Hi ako la po an paragtinda. Wow. Gin-hired ko. Maupay ko in hiya nga tindera, ma'am, kasi smiley. Nakaka-attract talaga yung customer. Asi, asi, ano, maupay niyo ka-placing didto, kay kamo nga tanan na didto kamo. Ngan kamo in nagbuburublig. Kumbaga, supporting each other kamo. Women empowering women. Yes. Women supporting women. O, di ba? Opo. Shout out ngada han aton mga igkasi kababayin-an, mga babayi dinhi ha Borongan City. Shout out Ate Melba Action and Federated President han Borongan City Sectoral han kanan mga babayi. Hiya po iton taga Sabang South in hiya or North? Aha, sorry, Ate Melba. Ngan, shout out liwat ngada han aton mga igkasi president han kababayin-an han Borongan City Association. Kumusta kamo nga tanan? Adi kita nagbabalik ha kahanginan han aton programa nga Kababayin-an Padayon. Padayon kita ngadi han aton, yadi hi Ate Ruth Rivera Abunda nasiring, "Happy New Year, lovely women, especially Miss Adelfa." Wow! Thank you, thank you. Thank you, Dada. Oh, giupay ko in hira hiya kay nag-encourage in ha ak, that mean, kuan, medyo nalaylo na ak, maaram it hit akon, kuan. Ma'am Ara, hala ka. Ay, na. Hin-o an nag-inspire ha imo nga magin entrepreneur ka? Ano an imo, kumbaga, history? Kay ano nga sugad ka hit yana? Nagka-interest ak hini nga, akon yana na-start nga handicrafts. Una. Oh, by the way, to cut you, may-ada iya ngaran hit iya, at iya business yana. Ara Handicraft. Opo. So, duduha na iton kanan kababayin-an. Maria Kel Handicraft o Barangay Punta Maria. May-ada naman yana Ara Handicraft o Borongan City or San Jose. Barangay San Jose, oo. Okay. Sige, sige. Ara. Istorya ko. Actually, han nagkikinita la ako ha akon wall it nga mga gumagawa hin sugad hini nga mga bukad. Na-inspire ak dida. Nasiring ko, kaya ko gad man ini, i-try ko la. Oo, di ba? So, instead nga magsinilponon, gawin ko it free time ko nga makabunuhan naman. Oo. While nagbabantay hit tindahan, tapos may ginagawa naman ako. So, nag-try la anay ako. Yun, nag-practice. Dara kay, ano, karuyag, ay nga, ano it akon nga, ano nga, mahigawas. Desidido. Nagkinulaw ak, ma'am, hit nga mga YouTube. Actually, so diri ko ini hiya talent, sinunod ko la kay nagustuhan ko la hiya. Tas dada ha YouTube, damo it tutorial paano gawin. Tapos, iyon na, ginawa ko na. Relax. Kinukulba. Nagti-teary-eyed pa hiya kasi an iya kita hadto nga simple nga trade fair dida han National Arts Month celebration, dinha ginbuhat dinha Borongan City ha Tilang Park, nag-accumulate, pira ka adlaw? Duha, tulo? Ay, two, three and a half. Three and a half days. Yes. So, pira, ay, sana diri bamati taga-BIR. Pira an iyo kita hadto nga adlaw nga tanan na? An amo na record, 17. An order nga direkta ha akon payments. Tapos han halabas, nasa 25K po an akon estimate. Sana all. Hello, Ma'am Tere. Thank you daw kuno. Ma'am Tere han Katudyo. Oo, City Pop, hira kasi an organizer. Thank you, Ma'am Tere, han pagpa-join ak hini nga trade fair. Napakadako nga bulig ha akon. Lalo na kay nakakahatag ako na balon hit ak mga anak, nakakabulig hiya talaga. Wow, kaupay pamation. Siyempre, ate, imo it gintagan liwat. Oh, may salary. May salary. Hala ka, Diyos ko. Ito, may ate, ginpa-flash na hit aton screen. Ito, an nabuhat nga trade fair, an ira mga produkto han trade fair dida ha Tilang. Yada po hi Ate Nelda Sorio, hiya po iton an na-smile. Na-smile. Hiya po iton an nakadto nagbabantay, nagin training kaliwat para magin usa nga businesswoman. Oo. Nagti-training. Nagti-training ka. Hi Ara iton promotor, ikaw naman an sales lady. Gigupay, gigupay. Gidadamo an nalipay han iyo mga bouquet. Yes, ma'am. Ano it iya nga klase hin bouquet? Ano it iya nga klase nga iyo mga Made of fuzzy wire. Fuzzy wire? Yes, ma'am. Dakit mag-aram. Makalilipay talaga, ma'am. Tapos pag nakikita mo an imo gawa, ipiniplex it mga customer. Oo. Oo, talaga, daw nagpasalamat ha imo. May nimo bags, yada. Made of ano iton nga imo bags, nga imo gin-ano? Paano it hiya na-design? Paano it hiya? Gin-aano ko gad la ito, gindudukot la naman. Pero napalit la ako hit bag, tapos gin-aano ko naman. So, nako-customize hiya? Opo, ko-customize. Pwede, it mga customer nga iba, nagre-request po, ma'am, nga butngan hin name. Oo. So, binubutngan ko. So, hadton nga imo pag-join nga trade fair, imo ba't gin-expect nga sugad to an iyo magigin kita? Diri po, ma'am. Diri, medyo kinakabahan ako kasi di ako sure kung mag-click-click hiya. Ah, okay. Pero hi ako naman, ma'am, kasi try ako ng try, di ako nahahadlok. Pero yana, nahadlok ka? Oo, kinakabahan ako, ma'am, kasi diri man ako sanay nga ini-interview. Ikaduha na nin dinhi, di ba? Tapos yana naman, iton nga imo mga bukad, for sugad nga imo nga product, for occasion la ba it hiya or kanan Valentine's la aton maghimo or diri? No, ma'am. It akon kasi product, nakadepende kun ano it mga okasyon nga maabot. Wow. Like, han December, nagawa ako, ano, mga product na Christmas tree, sugad hit, pang December talaga. Oo, o, yana nga February, puro bulaklak talaga yung inano ko. Ah, yana nga mga, may bags, may bukad. Oo. Oo. Oo, shout out ngadi kan Ma'am Ana Chris Alcido Dozon. Hello, ma'am. Thank you for watching and thank you for the hearts. Damo an iya taga? Siha. Taga Barangay Siha, hi Ma'am Ana Chris Alcido Dozon. Yadi hi, kan medyo kinakabahan hi Ma'am Ara. Ala. Ma'am Ara, ayaw gad kabahi. You are so beautiful. Ngatanan kamo mga beautiful nga magburugto. Kadi Ma'am Ara, dida han imo hadto nga trade fair dida, diri mo inaasahan nga masugad ka. Ano an nahibulig ha imo hini nga imo pag-join hini nga mga sugad hini nga higayon? Pero ha akon, parang sabi ko, aanuhan ko pa next time. Try ka pa next time. Opo. So, you have Gagalingan ko pa, dadamihan ko pa, kasi kinapos, ma'am, lahat sold out. Wow, congratulations. Kulang. Oo, kulang an imo mga products. Sunod, re-ready na talaga ako. Oo. For by the way, kun hin-o man po iton mga karuyag mag-order kan Ma'am Ara hiton mga sugad hiton nga product, diri la po hiya pan-Valentine's. Yes. Pang-Christmas pa, pang-sports pa. Yes. Tinatatawa ko lang hiya. Alas 3:37 iton kulop, yana nga bulan han mga puso, February. Ada kita yana, ano nga petsa yana, Ma'am Ara, Ma'am Glenda? 22. It's February 22, ngan death anniversary kuno han ira mother, kaya nag-alanganin daw makin ha ira, kay ano, siyempre, memorable at niyo nga kuan. Thank you, thank you, han very professional talaga kamo. Sugad hit pagiging professional ni Ma'am Glenda. Yeah. Ma'am Glenda. Sold out naman hi Ma'am Glenda. Every mauran, adi hiya pirmi hiton nagre-risk. Ma'am Glenda, talaga, i-flex gad it im uniform, gupay. Kababayin-an. Kababayin-an. Kay ako ra pakapagkababayin-an, kay gingamit ko na hani, adto pa hit ligid. Takbado, oh. Oo. Asya po yana, speaking of that uniform, gina-announce ko po hiton aton mga igkasi kababayin-an han Borongan City Association nga iton yana nga maabot nga March, iton selebrasyon hiton Women's Month celebration throughout the world in hiya. Hi kita naman, may-ada ta mga, nagpa-finalize pa kami han aton mga parang kabug-osan. Although nag-meeting na kami with Ma'am Sosette, CSWDO focal person hit kanan Women's Month celebration. Sana mahituloy na naton an aton mga uniform, diri nga diri la kita mga officers. Pati it aton mga member. Oo, kay hi kita parang magkakamay-ada kita every Friday, magwe-wear kita hin purple. Wow. Tapos naghihimo pa kami hin program, activities, although ada nagangani na kon for finalization pa, bangin pa may-ada mga iba-iba nga mga changes, kumbaga, may-ada ta didto magigin parang symposium kanan ordinansa. An Kababayin-an Ordinance Number 253 ba adto? Sorry, Ma'am Kathleen. Attorney Kat. Sorry, Attorney Kat. Damo it nasulod ha ak utok. Tapos, parang may-ada pa kanan HIV awareness. May-ada mental, may-ada pa nga safe spaces awareness kita. Hadto naka-line up iton. Ay, inunahan ko hi Ma'am Susit. Hello, Ma'am Susit of si Menson of CSWDO. Inunahan ta ikaw. Bisan kun mag-amada changes, at least naunahan ta ikaw. Ma'am Glenda, you are very, very promising teacher. Paano mo it na-divide iton imo time, hiton family, hiton imo pagti-teach? Tapos may ka pa association nga very active. Kudos to all the kababayin-an Barangay Siha. Nakikita ko it iyo ka mangkaarisgado ngan ka mangka-loyal hit aton association. May nagkamay-ada dida man kamo sini nga pintakasi. Para ano hadto? Actually, may-ada po nam weekly nga pintakasi. Wow. Sana all, mabuhay ang mga dugo ng kababayin-an. To answer po it im pakiana. Actually, siguro, dida la time management nga, kun sabi pa nga mga sa kasabihan nga, kung gusto mo may paraan, kung ayaw mo may dahilan. Yes. Parang ano yun, ah, patama sa akin. Kasi ano po, Monday to Friday ato ka eskwelahan. Pero hiton nga Monday to Friday, diri ibig sabihin nga I don't have time for my family. Siyempre, may-ada naman kita internet, nakakatawag kita akon asawa, tak anak. So, bisan kun aadto ak didto, I always give time para tawagan hira. Wow. Okay, siyempre, tak anak. Ako mismo, namimiss ko tak anak. Kay makuri ko it didto nga, makuri ko nga lugar kasi first time ko nga haw First time hirayo ha hit akon anak. Siring ko naman, makuri han primero, pero siring ko kay para min laga pa ira, kakayanan. Tapos, ngadi naman it akon association, pero it akon sinusugad ha ira, kun gusto niyo mag magkuan kita, mag-grow hit aton association, hatag kita hin oras. Kay ngana kay ako, bisan kon Saturday, Sunday la ak aanhi. Kay, oh, every Sunday it amon Pintakasi. Sunday yana. Pirmi po it tikang han January. Pagsulod han January, ginpapintakasi ko ni, ginkuan ko talaga hira, gin-required nga magpintakasi every Sunday. Kay, para po, syempre kay nakitigdong kami. Shout out to Sir, it amon principal didto ha Barangay Siha. Sir Este, salamat po han imo pagtanggap ha amon didi hit imo na eskwelahan, ginpatigdong kami hin amon pinaka-center. Wow, kaupay. May-ada nam didto center, kun diin pwede kami magmi-meeting. Kasi han una, no permanent address kami ha Barangay Siha. Aray mo. Bisan kami diin nagmi-meeting. So, asya it nakipag-istorya kami kan Sir didto it amon principal. Nagtuyang naman hiya, an kapalit dida is maghimo kami hin gulayan sa paaralan. Wow, so, an iya kondisyon, may-ada niyo gulayan sa paaralan. Opo. Iton nga iyo gulayan sa paaralan para it kanay, nga it product. Actually, it product kunta hit, dida la, it aman hit kuan, kun mamay-ada kunta, kasi as in, very challenging yana it gulayan sa paaralan. Kasi, yes, waray, kanina nagsinudoy ak, kanina morning, kay kinadto ma ak, antes ako madi ha amon. Guti la it nanunurok nga mga tanom. Actually, para hit mga member, para syempre, ma-share kunta kami ngadto ha eskwelahan. If ever, mamay-ada na po. Oo. Kasi waray pa talaga na masyado. As in, waray pa nam product. Pero damo na po it am ginpinananom, gintrinay nga igtinanom. Dara po it panahon yana nga giurani, giuran, tas damo na nam gintanom nga kun ano lang itaranom. Pero, sige la, di kami nasuko. Kababayen-an Barangay Siha, padayon. Diri kita masuko. Ipadayon ta iton nga aton pagpananom. Actually, since diri po talaga nagbo-boom it amon tanom pa yana, nagkuan kami paghimo hin dishwashing liquid. Wow, nag-branch out kamo. Opo, habang naghahawan it iba, an iba maghihimo hin dishwashing, tapos, of course, it amon customer hikami. Wow, oo, syempre. Hikami la anay. Patronize your product. Opo, hikami la anay nga amon mga membro. So far, maupay naman po hi dishwashing liquid nga produkto kasi ginagamit man namon. Tapos, dako naman it iya kita, oo. Oh, wow. Maupay naman hiya. Asya, di ba? Asya tak maupay ha iyo, kay damo it iyo nahi-impart ngadi hit aton mga mamarati. Kumusta ngatanan an aton namamati, naaabot hini nga aton programa nga Kababayin-an Padayon dinhi ha Borongan City. Ngan sana hikamo, ayaw la kamo bibitaw bisan kun wara kami danay dinhi hini nga programa. Medyo kasi may mga liwat, mga kabilinggan nga diri maiiwasan. Yes. Han akon yana December, very fully booked pag pinanmaskuhon. January, medyo linihis ak hin kuan, path. Pero ada ka maupay han kamutangan. Shout out ngadi han akon mga taga, han mga igka-City Care. Adton Congressional Care nga akon yana bag-o nga sinudlan nga manginginano kun ano it aton mga dapat panginanuhan para hit kaupayan hit aton probinsya. Shout out ngadi han akon mga kagrupod nga care consultants, han kanan Purpose Consultants, nga han kan Kongshin Consultants. Nga maupay, maupay nga kulop ha aton ngatanan, di ta kamo pag-inurasaon kay medyo kulop na, alas, gidadagmit it oras. Pag pinuruko, giiha it oras, pero sugad hin nga may ginbubuhat, gidadagmit it oras. Alas 3:45 na yana, hiton Febrero 22, 2026 na kita. Nag-program kita han una, 2025, yana, 2026 na kita. Oo. Yaadi hi Ma'am Ana Chris Alcido nasiring nga beautiful in and out. Uy, beautiful in and out kuno kamo. Salamat. Salamat. Oo. Yaadi hi Ma'am Jennifer Galmatico, an very loyal in hiya nga mamarati, nga supporter hiton DYES Borongan. Hi Ma'am Jen, taga Barangay Can-abong, tama ba? Oo. Hello po, magandang hapon po sa mga babae, istasyon ng DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Magandang hapon, Ma'am Jennifer. Kumusta na po at ingat-ingat po tayo kasi umuulan. Nagtagalog na ak. Ma'am Glenda, kasi medyo, di ka ba nahahadlok nga it imo travel? Buwis buhay pirmi, buyag, buyag. Actually, ako, nahadlok ga kasi Ha personal nga na-experience ngadto, duha na nga aksidente nga kinita nga aada mismo it ak atubangan. Wow, oh my God. Actually nga, pero makit pinangungurog, kinukul. Pero nasiring ak, Lord, kon diri ko pa hin panahon, maaram ak poprotektahan ak nim permi. Yes. Kaya, pero gikulba, every time natikang talaga ak ha balay, nakislaan na kita anak. Ano nga uraw? Ay, pag-uraw, giusay pa yana. Kasi ano, siring ko, diri ak maaram kon safe la gihap ak pakakauli ha balay. Yeah, that's, ang buhay nga naman ng nanay, ang buhay ng guro. Kasi iton mga maestra talaga, ano, talaga bisan kun mauran, makatupo talaga. Opo. Bisan waray, pag waray pa nasiring nga, ano tiya? Suspended. Opo, waray pa suspension nga ginlulusad. Diri to po talaga pwede nga diri kami mag-report ha school, ha eskwelahan. So, kailangan talaga kumadto kami. Asya. Didto la anay, Ukoy. Actually, ito pa ak nag-start nga Monday to Friday. Ato talaga, pag waray ko importante nga ni hasawang. Pero, okay gala nga niya. Nag-enjoy gad po ak ngadto. It ak ginukuha na la nga happy ak hit pagtutdo. Asya la ta ka dit permi nga. Ay, passion. Opo, nga makakapag-teach ak, makaka-impart ak hit knowledge hit kabataan. Asya permi nakakapag-motivate ha akon nga bisan pa makuri, go. Asya. Kaya nga po panawagan hiton mga supporter ni Ma'am Glenda Dinoso Plana, hit iya page. Paki-like and share, tapos engage kamo ha iya, kay para naman la hiya makasahod kan Meta. Thank you po. Kuan ta na la liwat it iya, bulig naton ha iya para diri maura-urahan it pagpinaniguro. Kasi hi Ma'am Ara, kita mo, pira nim kita, Ma'am Ara? 30 plus. 25 plus. 25 plus. Dida la mismo han booth, dida la mismo hadto nga 17, dida han pwesto. Pira? 17. 17, asya na adto. 17, waray na. I mean, sobra pa kon ig-uupod han mga nagpe-payment la ha GCash. Pero diri man kay an lista la niya. An hiya la. Opo. Dahil tututdoan ta kamo, diri it asya. Kasi dida kamo kitaa hiton nga pwesto, dida hira pag-order ha iyo. Yes. Bisan kun diin pa hira bayad, iyo it iko-consider dida as sales niyo. Okay. Asya po it iton kalakaran, kay han amon pag-trade fair nga irarakil, bisan, kasi diin napakiana kami, diin kamo pakakita ha amon. Dida han iyo igin-flex, igin-post. Dida han iyo, nasela kami han iyo pwesto, pagka ano naman, asya it nga, nagkuan kami ha iyo kay para ma-order kami. So, iton payment, iton pagkwenta, aada la gihap it ha iyo. So, sunod, para kay top seller. Eh, ako naman an nag-top han yana. Wow, congrats. Congratulations from Barangay San Jose, Kababayen-an, an top seller. Wow. Kay ano, ginpo-promote it nira hira Sir Mark, hira Sir Mark, nangangalimot ak, Kalap Cortado. Yes po. Oo, asya it hira. Thank you, Sir Mark. Dara hin hini kumita kami. Oo. Thank you very much. Oo, thank you, thank you hiton different agencies hiton Borongan City nga gini-invite hiton Kababayen-an para hiton mga sugad hini nga mga higayon para magkamay-ada naman la, nakakabulig, nakaka-augment hit mga pangita ngan usa pa nga nakaka, ano it hiya, nakaka-inspire hit iba nga magsubad. Kasi han una, an ira nakita nga inspirasyon hi Raquel, han Barangay Punta Maria. Yana naman, gin-grow kanamon liwat nga ikaw naman it magin inspirasyon. Although, bihasa ka na hit dida nga mga sugad hit nga gayon, nga mga butang, pero an imo man lahat mga ready-made, di ba? Yana naman, nag-branch out ka na. Yes po. Mga an imo na pagiging artist na, sunod it makikita ha imo, damo na it nga product. Yes. Yes. Amen. Lalo na yana nga harani it graduation, an magpapa-order hit corsage or bouquet, whatever. Ready na po ako. Pwede po kamo magpa-customize. Wow. Bisan mga wedding, yes, kuan, pwede ito. Actually, habang yana, may-ada ko la gihap mga customer nagpapagawa hit nga bouquet, adi it vase. Magpipili la hira kun ano nga klase nga bouquet it ira karuyag. Magse-send la kamo, then gagawaan naton yan. Wow. Yadi hin pakiana ni Ate Rot, nasiring kay hain it residence ni Ma'am Glenda and her workstation. Hi Ma'am Glenda po, it iya residence sa Barangay Siha, Loom. Opo. Adi ha Loom, di ba? Tama, Loom. Opo, Loom po. Tarabukon. Tarabukon. Pagtikang pala ha ira balay ha Loom, Ma-travel naman hira tipakadi nga ini tiya, ano, Kamada. Kamada. Ano ngaran ni tiya to? Bandang Panalugon naman. Opo. Binuangan, Barangay Binuangan National High School. Oo. Ano nga year tim gintututdoan ngadto? Grade 7 to 11. Wow. 7, 8, 9, 10, 11. Imo iton? Oh, kanan math. Ah, math, mathematician. How to be you? Kasi is ito ta quarter law. Iton nga math. Makaturog akit. Nakakaturog nga subject. Maigo mi nakakaturog. Di talaga, han high school ak, para magin light. Han high school ak, pag math na, pag mga numbers na, kay dako man kunta ak, napasagi na mak, adi ak hit luyo kay nakakatakop ak ha iyo. Balitaw, di ak nakakaintindi. Kaya magpapa-tutor ak ha imo. Oo, basta, pero, Ma'am Glenda, di ba, salot talaga ak ha im nga nagkuan ka hit ngadto ka, kuan it ngadto, it nga parang risky talaga. Nakadamo na ak bahay didto dalan tipauli. Didto la daman it mga kalsada. Oo. Ngan kudos liwat it imo, ano ton, asawa, iton husband, an amon kaarupdan, ha dapit nga Rivera. Oo. Nga, hika, suportado ka niya. Opo. Hin-o man it nagkukuan ha im ngadto, hit pag-travel? Actually, waray ko permanent nga sasakyan. Kun hin-o it ak pwede masakyan or naghahabal-habal po ak. Nahadlok ak hit habal-habal kasi bisan gataasi, ginpaspasi la gihap. Makaharadlok hiya. Roller coaster. Kinakulba. O, shout out kay dito. Maaram ak nabati it mga taga Barangay Binuangan, kay Barangay Binuangan, Barangay Pinanag-an, Barangay Baras. Baras, nabati it hira. Shout out po ngadto mga rider dida. Nga hinay-hinay po kay nahadlok hi Ma'am Glenda. Kasi naranasan ko iton ngadto han pagkadto naton, ara, kirita nga Barangay Baras nga waray talaga ak sakay ha ira kay nakita ak nga sugad hit an ira padalagan. So, an akon ginbuhat, ginag-hire ak hi Tess. Hello, Sis Tess. Tisya Habibi han Barangay Tabunan. Kumusta ka na? Uni na mag-istorya kita. Na, kumbaga, kuan, mas adto ngani gin-invite ak ngadto han. Shout out ngada kan aton mga president han kababayin-an. Hi Eileen and Annalyn. Hi Eileen Capunis ngan hi Annalyn Capunis. Kumusta, kumusta an mga taga Barangay Baras ngan Barangay Pinanag-an? Han ira kit ngadto gin-invite for han piyesta. Tikadto talaga ak, pero ginkukurog an ak siki pag-travel. Kaya nagsisiniring ak, water kita, water. Kasi medyo mas safe. Oo. Pero wara ak hingadto kay nagdudrungan an mga obligasyon. Oo. Alas 3:53 na hiton kulop, baga hin, may-ada ta na la 54 na ngay-an. May-ada ta na la 6 minutes para mag-alas 4. Like and share po hiton aton mga mamarati, like and share po hiton official page hiton Radyo Pilipinas, ngan hiton DYES Borongan. Sugad man hiton official page hiton Kababayin-an ha Borongan City Association. Ngan sana po kamo in diri magsasawa, bisan kun paraulpot kami, danay mga ano, nga ayaw kamo pagsasawa nga mamati ha amon, nga makikumurustahay, kurumustahay kita. Ngan aton mga gin-agian, sunod, aton mga bisita, bangin liwat may-ada nira mga bitin, ano, oras. Ma'am Ara, tatagan ta ika hin haliputay, tag-usa la ka segundo, char. Nga pagyakan, kun ano it iyo magiging niya habilin, baga hit aton mga igkasi kababayin-an, magin inspirational message. Okay. Shout out muna sa aking brother, Arnold Dinoso Nagkukulaw, since nag-start kami, kan Sis Charlene, El Llorente, ayan. Gusto ko lang magpasalamat hit nga namumuno dida han aton yana trade fair, kay Sir Ryan Mark Cortado. Cortado. Han city population. And then, gusto ko rin magpasalamat kan Ma'am Tiri. Ay, aton nag-organize hit aton trade fair nga gin-api ako. Ngan, dako naman nga akon pagpasalamat hit aton kababayin-an asosasyon na nahipakita ko an akon talent. Diri hini nga dati na, di la mahipakita. Kaya it akon advice hit mga kababayin-an, kun ano man iyo tinatago nga talent, ipakita na naton, pagkakitaan na naton. Ayaw kamo kaawod. Go kita! O, di ba, patapos na, nag-smile na hiya. Nahabol hi Ate Leti han barangay, ano, tira, Tamuso, Ate Leti, sorry la. Adi an aton president han barangay Tamuso, hi Ate Leti Abubo. Good, nasiring hiya, good PM, pa-shout out, kababayin-an han Barangay City. God bless us all. Next Sunday, ako maaram pa ngada. Ayan. Ayan, sige. Wow, ha? Sinabi mo yan, Ate Leti, walang bawian. Walang bawian, Ate Leti. Nanonood ka ngay-an. Oo, sige, Ate Leti. Upaya naman. Hi Ate Shirley, medyo na-busy yana. Dapat last Sunday, hira Ate Shirley, ano mga nag-agi nga last nga mga Sundays, hira Ate Shirley kunta at an akon kuan, tapos si ikaw, before han Valentine's, belated happy Valentine's han ngatanan nga nagpapasalamat po kami han mga namalit kan ara, wara ko kakuan. Yes, thank you han akon mga customer. Sana wag kamo magsasawa, suportahan naton it aton mga product, it mga kababayin-an. Oo. Sunod nga iyo pag-guest, kamo liwat an tulo, it aton topic about your sibling relationship. Kasi nakikita ko talaga nga giupayi it iyo camaraderie. Giupayi kamo it iyo kuan. Although si, may gid mga sinisiring nga mga kuan, mga ops, kuan. Pero natural la iton. Pero sana, sunod nga pag-invite ha iyo, kamo la gihap, tapos aton topic, sana, ginkukuan ko dinhi para ma-excite hira, kay ara nagtitinuro it luha ni ara. Ewan ko, parang mababaw ang tears of joy. Wow. Again, congratulations, ara. Ngan sugad ngadi kita kan Ate Nelda, an Vice President han Barangay San Jose, kababayin-an. Sige, Ate Nelda. Thank you so much and God bless po. Akon la karuyag ipaabot nga damo nga salamat hadto nga nagkadto, namasyada ha Morawon nga pinalit han produkto nga akon igintitinda nga tikang han akon bugto nga hi Ara. Hiya po an tagahimo, hiya ko la po an taga-kumbinsi nga may pumalit. Nga nakita ko hadto, ma'am, nga may-ada hiya nag-flex nga nalipay ako pagkita ko nga, ay, an akon man iton iginbabaligya. An mga yan iton iginbabaligya, tapos ano niya, igin-surprise ngadto han iya asawa. Parang nakaka-kuan hiya nga, nakakataba ng puso. Opo. Nga di ko pat inaasahan hadto nga mga time nga masugad ko po an amon hadto makikita. Kay hadto nga time nadumduman ko gud nga 310 la adto. Pero igin-ano adto ni Ate Sok. Thank you, Ate Sok. Damo nga salamat po. Dara han Radyo Natin. Radyo Pilipinas, sorry. Radyo Pilipinas. Na ano po adto nga nakilala po. Kasi kun waray adto, waray man liwat at ada, kay kulang hin tawo nga napasyada ngani ngadto. Thank you, thank you. Yes. Nakita. Opo. Thank you, thank you, Ate Sok, ngan thank you han radyo, han DYES Borongan, Radyo Pilipinas. Han, kay na-flex kuno hira, nahi-announce, Ate Sok. Damo nira naging kita, ahem, baka naman. Thank you, thank you, han DYES Borongan, han ginhatag nga slot dinhi han aton, han ira suporta ha aton, han aton association. Thank you han station manager, Ate Rot Rivera Abonda, nabubulol pa ak tak apelyido. Thank you ngada han kanda Ate Sok Aberian, mga staff dinhi, Ate Desi, Ate Pen, ngan sugad man didi ha Master Control. Thank you kan Engineer Alquin. Thank you, thank you, sir. Thank you, Kuya Alquin, han imo ha amon pag-guide didi, han amon pag-assist ha amon didi. Thank you, thank you, DYES Borongan. Ngan siyempre, Ate Glenda, kasi 1 minuto na la para mag-alas 4. Thank you so much po, ma'am, pag-invite permi ha amon. And thank you, ma'am, kasi may-ada kababayin-an han Barangay Siha dara po ha imo. Oh, wow. Ginadako it pagpasalamat ngan dako it ak nakikita nga damo po it nabubuligan hin nga amon asosasyon yana. Kasi base it amon mga activity didto, nakikita ko nga damo it nag-grow nga kababayin-an, nagbuburulig, kumbaga, bisan mga kabisihan, may time talaga kami nga magbuburulig kami didi hit usa nga area kun ano it amon hihimuon, nga nagbuburulig po hira ngatanan. Thank you so much it mga kababayin-an ha Barangay Siha nga waray sawa, bisan kun maisog it iyo presidente. Dida la gihap kamo nagpapakita. And karuyag ko la gihap magpasalamat kan Kapitan nga permi hira nasuporta ha amon. Tikang han tinikangan ngada yana. Salamat, Kapitan, pagpasakay ngadi ha Sawang. Sana all na suporta it barangay captain. Oo. Yes po, asya ti Kapitan. Alas 4 en punto na hiton kulop, yana nga February 22, 2026. Ini po an iyo sangkay nga nasiring, "Happy birthday, Pres Jing Amancio, han Barangay Takyag." Happy birthday! Happy birthday, Ma'am Gina. Ma'am Jing. Jing Amancio. Happy, happy birthday. Sorry. Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo at sa God bless and good luck. More power ha imo ngatanan. This is your Executive Committee Chairman hiton Kababayen-an ha Borongan City Association saying thank you, God bless, and maupay nga kulop ha aton ngatanan, ngan salamat, salamat, salamat han iyo pamati. Hiton iyo suporta ngatanan dida han aton mga mamarati, medyo nabigla hira yana nga yana pala kita. So this is me, Adelfa Arlos Rivera, saying thank you, goodbye for now, and God bless sa aton ngatanan. Thank you so much. Tayo na't magsama-sama, itayo natin ang ating bandera, kababayan.